Welcome to Mommy Stella TV, aka Iraina Iwowo, my taloma. Food wey you eat for your hand, no dey narrate your leg, you go use your mouth to choo, choo, choo for outside. Hey, my subscriber. I don get 41 subscriber. No tell anybody o. 41. 41 subscriber. Yee. I just start now. You know, I still dey happy now. You will subscribe for me. Close your eye. I wan pray for you. Baba God. You see that hand wey those people take spread that red subscribing? That hand no go ever be problem for you. Sickness no go ever follow that hand come. That hand na better thing that hand go dey give you. Anything wey you use that hand take dey, go use that hand take touch, na blessing go dey follow you. That hand no go ever do wetin go kill you for you. You, that hand wey you take press that subscribing, this 2020, e go better for you. Sickness no go ever know you. Your home no go ever know sickness. Premature death will never locate your family. Accident will never locate you. Sickness will never locate you. Joy, happiness, peace na go dey reign for your house. You wey subscribe for me, press like, you share for me. Na God go dey bless you. If you never get pikin, God go give you. If you never marry, God go give you better man. If you never get wife, God go give you better wife. So shall it be in Jesus' name. Yeah, better by say, if I by talk, I go reach. So, thank you. So, my YouTube channel, una do well. Mommy Stella TV. Mommy Stella TV. So, know say that day I talk about all those celeb. Abeg, I no call una o. 'Cause person call me wey you know me. He say, "Ah, sister, you dey say make dem use 20 euro take cook." That person, I call you. I say, "All those celeb." Na I call. My own blood, na you call me. Say, "Sister, you say make dem use 20 euro." I no call you o. So, today, my story, I no finish am. I will talk am before I come talk about that 20 euro for soup. Brother, come, come, come sit down. You wan, I say make dem manage follow me, make home for sweet. You wan marry woman. As you dey friend this woman, you know the work wey the woman dey do before you say you wan put am for house. And you go meet this woman say, "Ah, honey, abeg, I wan settle down. How far you see am now? Make we dey together now." The woman go say, "Ah, honey, no be say you no talk lie o. Na truth, but you know say I get pikin for house wey dey with my mama. And I dey send 200 every month go give am. But if I come dey with you now, I no dey work. How I wan come take dey do am?" The man go say, "Honey, no worry. But I will try. I no dey see 200 again. I dey see 100 euro go dey send." The man go say, "Okay." The woman go say, "Okay, no problem. I hear, I go think am." As the woman reach house, go come call the mama. He go say, "Iye, Iye, abeg, I wan settle down. You know say that time you say make I settle down, but I don see man wey say he wan marry me, put me for house. But Iye, problem dey o." Iye go say, "Ah, what problem dey now? Ah, wetin dey happen?" He go say, "Yeah, I no dey see 200 again o. Na 100 euro the man say he go dey give me. You know say I no come dey work again. The man say he go dey give me 100 euro when I go take dey, when I dey bring come for una, you to Destiny, una take dey manage." Iye go say, "Wahala no dey. Oga for egbomi me." Iye go pray, even na he go pray for you. You come to carry your bag and baggies. You come go where Oga dey. Oga go do am 1 month, 'cause una dey together that time, you never born. As you never born, e go still be like boyfriend and girlfriend. The thing dey sweet, e dey sweet, e dey sweet. My sister, the day wey you just dey get belle, the day wey you dey born am, that pikin. Oh, you come call Oga say, "Oga, abeg, you no send money this month." Oga go say, "Ah, na this month you born. I know say I buy many things na, everywhere no easy." You wey be the woman go say, "Ah, na true, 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 buy everything, e no easy." 1 month, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Honey, you no send again. He go say, "Abeg, I don get pikin. No be pikin be this. I never give am food. This one no go eat. He no go buy cloth. He no go buy anything. He no go buy milk. He no go." Ah, brother. The woman go come fall like dodo wey soak oil. E go come, dodo wey, plantain wey don tire, wey you fry, go make me no. Hi, and the woman now, e don born. E no fit hustle the hustle wey e dey hustle before. That kind woman now come provoke one day. Come say dey go another country, he wan go look for benefit. He wey be the oga patapata. Fear go let you come out. Na so e comot o, e no stay o. You come carry phone, come dey call your family, no call the woman family o. You come dey call your family. E comot o, e no stay o. E don go Germany o, e don go this country o, e don go many, Belgium o, e don go France o, e don go name o. E say e no dey stay here o. E no know wetin I do am o. E know as I dey do reach. That time you come know say the iye wey be say you abandon the pikin, come carry phone. Iye, I just say make I tell you, my pikin don comot o, e no dey my house again o. Brother, shingi. Yes, shingi again. Because you know why? I say make you shingi. No be wetin you promise the woman, no be you do. Brother, if you no fit see that 100 euro every month, let's say they see 50 euro. If you no even fit see 50 euro every month, let's say they say 2 months you see 50 euro go give am. You go let them understand say things hard. Some our women just dey bondage for this Europe wey we just dey. They just dey bondage. But because of say make people no come say, e comot for husband house, husband house no contain am, e don first get for Africa, then no contain am, e go dey bear. Jesus. E go dey bear, e go dey bear. Na dey make some women, nobody wan leave im husband home. I never see person wey put dem put sugar for im mouth wey to throway am. Na the way you take do am. If e dey some women, some women no just still good o. The man go just tell you say, "I get pikin for house, I dey with my mama, I dey send them money o." You go say, "No problem." Especially you just dey born. You go come dey tell the woman, the man say, "Abeg o, pikin don dey o. Just leave am, make you no mind again." And if e dey call, you dey, some men just still dey. If the pikin wey you born for Africa dey call im mama, you go just, that time quarrel go come come. The man go come dey vex, you go dey vex, you go dey vex. Why? You no know say e don first born. Na so e still be for some women. If their pikin dey call their papa, the woman go dey vex. Why? That kind house, happiness no fit dey now. Joy no fit. Why una no just free una sef, una just dey? Not like say this one free man, this one free man. Some people dey marry who never first born. This one dey marry who don first born, who don first born dey marry who never first born. Who never first born dey marry who don first born. Free your heart. This heart, if you free am, hi, the kind happiness wey dey dey. Brother, if you no see dey say 100 euro, dey say 50 euro. The day wey you no still get, that if you just still dey with you, the woman go still understand say e dey. If you no still dey, e go understand with you say today e no dey. Sometimes person dey look for 2 euro, e no dey see. E dey happen. Even 1 euro sef, you dey look for when you want to buy onions, you no go see. E dey happen. But if e dey, just let the woman know say yes, e dey. Some men go just dey get money, go dey see am. Some men na dem dey go market by themselves. But dem know say dem give that woman money, e go squeeze. No matter how you go give woman 1 euro, make e take go buy something, e must squeeze, get 20 cent inside wey e go keep. But that some women, some men, dem una wicked. The woman go come comot now, na go another country, don go another country, go dey look for benefit. Na you go come dey quarrel, you come dey curse am, you come dey do whether na you scatter your home. You no know say you will be man, you fit build home. Men dey build home. Ah, money today, see how much I gather o. Fine, dem dey pay bill. The month wey you no take pay bill, make you still use that month take settle the woman small. E go still get happiness. Some go just go buy wetin dem, some just go use money to dey do nonsense. Wetin no dey necessary, but you remember say your woman dey house. Some women cloth wey dem dey use when dem never marry, na some still dey wear, which is bad. And you know say that woman no dey work. What of tomorrow God come bless that woman, that woman come see work? Wetin you dey do and the woman come dey do you? Una come dey say, "The woman na evil woman o, na nene woman o." Some women no dey talk o, dem just quiet, dey look. Na you no dey, "No, na evil woman o. I no know say na this kind woman I marry." But remember when you do am. First to do, e no dey pay o. Na second dey do, na e dey pay. I no dey talk about women wey be say the man dey work, the woman dey work. If you dey work, you dey work, you dey work, your husband dey work, ah, house full. Everywhere go dey nyafu nyafu na. Go dey. Fine. Life na management. And the same choroti na you dey do before you come promise this girl say you wan put am for, you wan dey do everything. And the same fabric na you dey do say you, if you know this life, you know wetin you no fit do, no put mind, no put hand. So na so dey promise am fail. Tomorrow, una come dey quarrel, una come dey vex up and down say, na so the woman leave you, e go Germany, na so e leave you, e go France, na so e leave you, e go Belgium, na so e leave you, e go Nenewo. Brother, Build your own. Promise and fail is a sin. I talk am say we dey use 20 euro take cook soup. Sister, if you know say your own dey okay, this thing wey I mention say oga dey do am, oga no fit see 100 send, you go see 50 euro. Say if you don send 1 month, you go send the next 2 months. My dear, for you to leave your husband house, marry 20 euro with am, e go reach you. I know say all those our women wey dey come from Africa, dem dey carry ogbolo 5 euro, dem dey tie am, or egusi 5 euro. If you no fit buy for their hand, go Africa shop, go buy. You see 2 euro egusi, buy spinach or buy bitter leaf, buy fish. If you no see crayfish put for inside that fish, boil your fish. As if the fish boil, remove am. Remove, you remove am for fire, put am for plate, let am cold small. Remove the bone wey dey inside the fish. Go buy small lama of 8 euro or 5 euro or 6 euro. Put am join the fish. Your pot go full. 3 days go still carry una. Now na bag of pounded yam person dey carry now. If pounded yam no still dey, ah, oga, 20 euro no reach o, pounded yam no dey house o. You go just still understand say pounded yam no reach, e no go dey go hard join your money for you. As you remove the bone for that fish, as that soup dey done, put the fish. My dear, if you dey use am take dey mino pounded yam, you carry am, you carry pounded yam, put inside this fish wey scatter. Ikikpi, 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 ikikpi. E dey sweet. If I never want my talent, food wey you eat for your heart, e no dey narrate you unless you go dey use your mouth to chu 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 chu. Anybody wey go comment bad comment for my comment, wey go insult me, Holy Ghost. Thank you. So more video are coming. Thank you. God bless you. Brother dey do well, sister dey do well. Make your own sweet. No woman wan leave your home. No woman wan leave your home. Nobody dey perfect. Because this woman come from another place, you come from another place, una jam together. And now you promise carry the woman say, leave this thing wey you dey do so, come stay with me, I go dey help you. Some women, cloth wey dem dey wear, my dear, if you see yourself, you say, hey, you get some wey you pass, and you say, hey, God, I better pass this one. Bros, we be equal. Let your home. They say if man dey okay, if home dey okay, na woman body dey for first dey see am. Na the way the woman go take come out, na you take know. Some people just dey, they no be nowadays dem dey say maka, maka, maka. My, they enter Africa, enter Chinese, they enter open market, go see leyegbe or gege gugu. They no tell you say, nobody will come meet you say, ah, why you go wear Chinese? You no get that right to come meet you. Abeg, subscribe to my YouTube channel, Mommy Stella TV. Una help me share the video. God bless you. So more video are coming. Ciao, ciao. Thumbs up for me. Abeg.